Kebang mariro, bugrano kebentang, kebang mabororo, bugrano sezatan, kebang manetaro, bugrano hanya shalaika. Kebang mariro, bugrano kebentang, kebang mabororo, bugrano sezatan, kebang manetaro, bugrano hanya shalaika. Once pano kebengo, jesu pano shezabo, jesu hanya shapano, abo muksa dunia. Ini kebayang di kunoka, ini kebayang di kunoka, ini kebayang di kunoka. Kami shalaika, bazar bazar shalaika, kain benang di shalaika. Seguraro kuntangkan rewai bubak dan olam soka. Sikla sikliro palit henglai tongko bai masyalaika. Otabu pano payako, kukur hene kecak hene, betai hene pelai hene, hamsa opai bai shidi.
Ya, mau apa ya? Cuma coba. Cairan mo yun. Oleh leman ini joto no kha puriskar kai no phayoi chungai baksa oi bazar sabai kisa khlaika aban bagai dalai balai nongna hambai kayani khatamani nongo yapar okai chini oroni tini fol sabani sabapati ang damonoranjani bumo prostab kai Tabo sini Panbo Amjani Dr. Panbuani Chaudhuri sini Motilal Deborma buat ini kok kita tuh nunggu sama narunai. Ini nih sal, sini Panbua teh untuk kami. Tay joto Panbua am tay ni lukurong tay joto na ambaya kora tay kini ni sal sini sirisi tini je Maharaja Pradut Kichur bini asaiman sal kini joto na bini asaiman ya cak na hinai kini joto na phailajak joto am tay ni sini dokani hororo tay Beleno salno to sumpolon tini Panbua am theo ini mapalayo agini simito palai mato palai tongo aikona chungor palai jaya tabo bini jara ka hamni bagai ini ni sal chungora bini palai mu bini asai masal mapalai ja belai hambai te bono chung belai hambai te phaima jo kene kaku buku somno tay okra chakra no jotono na hambai kei tay ta angkam kok bisi sai salia alosona songket kai jotono kisi sana totongo kei mo salo jotono hamaya kore anko sorno pacha Ini Maharaj Pradut Kishoni Asama Salno Rugo Chung YTF Youth Tipra Federation the Women Tipra Federation the Tipra Party by Kobokzak Kaisa Chini Panbua Amse Chung Tini Holsoba Klaimani Shabapati Paimanjak Penai Tini Baki Tipra Moth member of Jotono Sovereign Sipai Chung Tini Bubak Asama Salpalemani Kaisana Karon Jotono Shivo
chung abon sakang kaisa bazar sabai khlai ka chini panbo bazaro chung chini kami amsani borno bo chung chini max bili khaika o korani jorawo chung max bili khaika এই যে বিনি যে নাহারমুং সুবাসুনি নাহারমুং chung asu subasuri me apang chung যে max bili khaimani যে কিসা bazar sabai khaimani abo ching khai thansani kaisa naharmung chini tipramo thanengui panbo gausabo abo khlabani belekhan chakha a jagabo tinini asema salok kaisa sanamu chung ang tini bubagrani asema salon chung palayo tamge chung palai na karon kaisa no bo tini dofani bago samung tana phaika tin dofani borono bo tini tudul tana bago tini singhasana yakare to tini sobaw na hoka tini hawa na hoka tini bagoi o salon chung palai kongsujago no khatung khaja khlai no karon ke bo no tin thangmani lama bo khorikhai chu dofana ke bo mothang mangla abo chung marke bini asema salon palai bote ai kolokhai tong tu khayongo tin dofani borono be kong khatu abo ti promothani edc government phayoi sungnugui tongo siui tongo jotono saimano bubaga jerobe borono subai tongo bini samung kahamung tongo o samung kahamni joratoi chung bono kahangkai chung tudul talangoi logirui tin dofani boi samung tana boi ai kolokhai tongna boi chung bono joton than tin kai thorong tu ishorong tu joton thane chung masuri nai basang dinobo ai kolokhai tongo tin dofani boi samung tanga nangnai karon chu bo kore hingkai chung agami no chini je phainai bobishot projomorok chung ekdom kulugui thanai chung jotono palkhai jotono siwa abono aboni bagno chung koinamu chungo je tabuk de tipramo thani sarkar phaituma jaga chung nugui tungu bubagra hai ekjona MDC ungui botini ekjona chairman botini ekjona party kotor ungui tini sarkar tuang protini party ni pod bo tongyabo botini MDC ungui thangbo bini pocket ni je beton mantomani o mantomani rangno batabu ek bochor doriya bo nijeri pocket ni rangno khibuibo o sarkari rang nai tutui jonagono subana bagoi bo pogrijak bo nayang tungo jago aute bonu khachung je borona jerba subai tomani thanai bigot lockdown sunukha je phatar haste tongnai borono chiri bukung bara borono tiprasa borono bo bini rang pocket rang khibui tui phaitongo taklai bo haino hai bo mai bini pocket rang khibui phatar haste ni borono bo tui tongo do phani bogoi samung tanabai nokor phaijak chungtang bono logriya tonai ba tini ediso phaibo bill pass khai gada tiparan bill pass khai kya tinai di budget je bhobe kok sawo samung bini aphai ka nokor tongo ada do chung khansa baksa ka chung jora mari nai logi mari nai o asai mani salo chung jotono palkhai chung masuri nai bini ai kolokhai tongthu tongui bochin do phan boi samung tangnai ebong sumo bono logi mari nai tamo buri bodol tamo sikla bodol tamo tipra party ungthu jotono khabak saka chung je bukung bara tongman phansa ke chung bodol logi roi bini ai kolok ni bago chung masuri le nai tine atema salo chung bono chung kaithor ungthu ishor ungthu bono hamari rithu sal burum no bini atema salo chung poito salon chung palai nai panbo amchai rogo ebong phainai sal rogo bo bini je shori dungthu jotungthu kaham kungtungthu chuabu masuri lenai ebong bini asema sango chung rugui chung tini kaisa operas koro Komolpur sub division ungui kaisa chung football tournament khlaijak o football tournament to jara sikaro tongnai aro participate khainani ungthu ebong tini je tipramo thane je naharmung o thansar nam naharmung chung mahimrainai okok saono ane je kokyo samung urun paikha tipramo tha eloktu bubagra tebo ai kolokhai tongthu do phanbo samung tangthu gada tripalen chung daktino manthu paham kai Cari